Ntondele, ntondele kwayingi, mpangi zame za nzola, iluvene mbote muna nkumbu a Yave. Nzeye vo tuna muna kimosi, tuna muna kintwadi. Nzeye vo ka tugiambushana ko eto a Nkongo, a mbidi mvimba. Ngiangalele kibeni, waluntambwidi mu zinzo zeno. Kansi nanga vo ngiantika o ntu eto a diambu mu lumbu kia unu tuvovela, yo kisongele vo, ngizilu ya ku Mputu. Ngizilu ya ku Mputu. Kansi nanga vo tukota mu kapu kieto, mpangi za nzola, ka luvilakani ko, ata lukulu nene lwaku vena ye nsonekeno zina vo za mbwaki, doda vavana, vana zulu bosi omone ngunga, ina vo, modia ngunga mpelo. Diata diaka vavana, mpasi wakala yo luve lwa mona e ninga isinga landa. Kansi nanga vo tukiantika muna kapu kieto, ngina ye kiese ya vana e mbote kwa mpangi zame za nzola, tukalanga kintwadi kwaku nsi za Mputu. Mvene mbote kwa mpangi ame Tio Miguel, yandi ovuzingilanga kuna vata dia Lamballe, vata dia Mfunu Mfunu. Kivilakene ko mpe o nsonso andi a ntima, o mana Nana, en tout cas, yau bena kiambote, nkadilu a mbote, mpe nzola ya mbote muna yeno. I mvene mpe e mbote kwa mpangi ame a nzola, Tio Gilles, Manu Gilles, yandi ozingilanga ku Saint-Brieuc, kuna Balizac. Kivilakene ko mpe o mpangi ame Papa Benjamin, tusambilanga dibundu dimosi, yandi mpe, nzeye vo ku Balizac kazingilanga, nkadilu a mbote muna makanda meno, mbote zayingi mpe, kiese kibeni ngina yau kwa yeno. Kivilakene ko mpangi ame Papa Alex, yandi otomene zayakana muna nkumbu ya nkaka ya gouverneur, kwa kakidingi kuna Ngola, kuna Mabor, Papa gouverneur, en tout cas, mbote yaku kibeni, ya kafu kafu, mono mbunzi aku, en tout cas, ngiangalele ngina muna kiese, muna kuluvana e mbote, nzeye vo luna kiambote muna makanda meno mpe e nzo ya mbidi mvimba. O mpangi ame Dersi, mpangi ya landa, yandi ozingilanga kuna Canada, imvene mbote zayingi, en tout cas, luvuvamu muna longo lwani, mpe muna mambu mani mawonsono. Kivilakene ko nsonso andi a ntima, nkento a mfunu mfunu, yandi osonso mafuta, Mana Luiza, en tout cas, kiese kibeni muna yeno, mpe mvene mbote kwa wana eto awonsono. O bonso yani mpangi ame Manu Garcia. Kalensa sala kunima ko, yani mpe una kuna vata dia Canada. Manu Garcia, en tout cas, mbote zaku mpe salu kiambote muna yeno awonsono. Mvene mpe mbote kwa pasteur dieto, en tout cas, yandi kutulongelanga mvovo a Nzambi, kivilakene ko yo nsonso andi a ntima, mbote zayingi, kadi yandi pasteur dieto bakamene kwaku zunga kia Saint-Brieuc, en tout cas, tuna ye kiese kibeni, ofongelanga kwaku belo kia Cesson, tuna e kintwadi. En tout cas, o Nzambi kakoba kibeni muna kanda diani dia mbote mbote. E mpangi zame, nanga vo mvene mbote, kansi dia mpasi mpe dia nkenda ye ntantu, ngina kiau bie o nsamu mfwete kuluvana mu lumbu kia unu. Kilele kibeni tulu twa mbote ko mu lumbu kia unu, kadi vo muna nsamu o tubakidi kwa mpangi zeto betoma kwizilanga o mu zinzila za maza. Edi nzolele vova, e mpangi zame za nzola, o kwiza ku Mputu mfunu kwina, mpe dia mbote. Kansi, e ngizilu tuta kwizila ke zina ngizilu za mbote ko. Ilulombele ndolo kilutoma ziula o matu lwa ngwa, mana ikulusamunwina. Tutoma fimpa, tutoma talulula. O nge unu ku nsi za Mputu, vo tima dia bokelesa wena diau mosi wa gitu yaku, mpangi zame, tala o ngeye una wayizila. O nge vo mu nzila maza wayizila, otomene lwaka. Kansi, kukoti va fulu kiokio ko wabokelesa o mwana ngani, wabokelesa o mbunzi, mwana be ntekulu aku, kezela o mu nzila maza. Mpangi zame, e kapu kiaki, mu ndinga tatu mvovela kio. Mfwete vovela o mu Kikongo, nkotele muna Mputu, ngiele muna Lingala. Kadi o mambu tuta ta ke matadidi kaka esi Kongo ko, kansi miela mia wantu tuta vavo tanina. Mpangi zame, tufwete kanga e sumbula kio, tufwete vonda e mbi vana ngiantikilu. Wau diantete mvova vo, o mwisi Kongo, ou bien o ndio una kuna Angola, muna kwiza ku Mputu, Ke disongele ko vo kafwete kwenda kuna Turquia, bosi ko sau ko mbu wauna, wele kuna simu dia Grécia, nkatu. Wafwana vanga e ndombelo wa yandi visto yoyo. Una falhar e nkumbu a ntete, o nkumbu a nzole. Ka disongese vo ko o nkumbu a ntatu kubaka ko, nkatu. Mpangi zame. E mpangi zame. Tuyambula o bokelesa e yitu yeto muna nzila za mpasi. Tala e sumbula ita bwa lumbu kie. Tuyambula o bokelesa e mpangi zeto zina kuna Afrika, bezo ku Mputu, muna nzila za mbi kidimbi. Tala o wantu tutwa kondwa lumbu kie. Wau mpe o wantu yo beno ku Ngola, beta kuluvuna vo, ubi beno ku Afrika, beta kuluvuna vo. Vo bakidi e avião wizile kuna Grécia, be kuna Turquia. Asa umbusa vo akete koneka osauka wele. Luvunu. Explicação zozo bekuluvananga, ke za mfunu ko, ke za ludi ko. En tout cas, nze vo ngeye una fwema, a nge ta diata e kapu kiokio. Kansi, mfunu kutu wa mfinga o ngeye. Mfunu wa ndevola wavova mawonsono, kansi, tuwakanga e vundu diodio, kadi ndonga tuta vidisa. Wau mpe muna vova e ziku. O wantu yoyo awonsono beta kwizila kuvo bafwidi kuvo esi Ngola. Ke esi Ngola yawonsono ko. Na bekala 150 a wantu, omona 20 a esi Ngola baludi kibeni, e 130 yo isidi, ngizilu zayingi yingi. Kita vambanesa ko. Miawonsono miela mia wantu tuta tanina. Kansi, ani ambuta bavova vo, o nkukumi, ku nsuka kagwilwanga, kabakisilwanga. Lulanda mana nzolele kulusasila mpe samuna. Mpangi zame, o yeto tuna ku Mputu, vo muntu ovava obokelesa, twika muna nzila za mbote. Twika muna nzila za mfunu. Ka tukadi yo nswalu ko, mpe tufwete zayanga vo, o mu nza yayi, konso diambu ye ntangu andi. Una omona Pierre kuna Mputu, e ntangu andi ifwene. E mpangi zame, o yeno mpe luta tambula e mbongo koko kuvo e nzila kwizila ku Mputu ya nkufi, ya mbote. Yabaka e nzila kuvo wenda kuna Turquia, wasauka o mbu. Vo e lekwa kutu yavanga e mindele, ke besaukilanga vo ko, kadi bazeye vo o mbu wauna wa mpasi kibeni muna sauka, muna kwiza mona e nsi za Mputu. E diantete edi mfwete vovela kwa mpangi zeto, ndombele kwa zi pasteur zawonsono bena kuna Ngola. Papa pasteur, ngina yo zitu kwayingi kwa yeno a zi pasteur. Ngina yo luzitu muna mvovo a Nzambi, kadi o mono mpe i selo kia Nzambi. Kansi, tuyambula o kwenda vuni e selo yeto. Kuvo ngeye una yo luve asidi o muntu o koko, mu facilité ke mwene nzila Mputu. Kadi pasteur zayingi zita vuna o wantu kuvo, anti wavanga e voyage ya nzila maza, wiza yatula o koko, kubwa mu maza ko, e ndonga kana ibwidi muna maza, nge kubwa mu maza ko. Mpangi zame, ba papa pasteur, tuvovanga e ziku kwa wantu. Ke tukadi yo nswalu wabakila e nzimbu kwa selo kiaku ko. Tufwete zitisa o luyalu. E kapu kia Nzambi kutu kivovele kuvo, kia Kaisala, kia Kaisala, kia Nzambi, kia Nzambi. Tufwete zitisa o luyalu. Yambula o tuma o muntu muna nzila zina ke zina za luyalu ko. Tuzeye vo muna kwiza ku Mputu, ofwete kanda yo nkanda wa luyalu. Tuyambula o vuna e selo yeto. Tala e sumbula, tala e ndonga ita kwiza fwa mu nzila. Ye zi pasteur mpe, bena kwiza fwila mu nzila yoyo. Kuma nki, o nge papa pasteur, nge ovunine e selo yaku vo, Poto bokokoma yango, soki natie bino loboko, nzela Poto eza facile mpo na bino. Nzambe akomema bino mpepo na mpepo. Yambula o vuna e selo ya Nzambi. Kadi o ngeye ku Nzambi ko. Tuma o selo kiaku muna nzila za mbote. Nda baka o nkanda luyalu, unsongese nzila zina zifwanukwini, mpasi kezela muna nzila mosi ya mbote. Mpangi zame, muna vutuka fioti ku lunima, edi ngita vova vo, kwa gitu yeto itukanga kuna Congo Démocratique, ou bien muna zunga ya nkaka. Awizidi oku Ngola. O Nzambi osadisi okotele oku Ngola. O Nzambi kasisidi ko uvene o nkanda wa ku Ngola. Kansi nge mosi ozeye vo ko kuvo u Congolais, kansi obakidi o nkanda wa ku Ngola. Mano, e vata diawonsono vana osidi o kulu, nzeye vo divanukini. Kansi longoka e ndinga ina owene kuna vata diadina. Ofwete longoka e ndinga ya vata diadina. O nge wizidi oku Ngola obakidi e bilhete, wisi baka e passaporte. Tuka mena wabakila e bilhete ye passaporte ku Luvu kaka wayenda wele yo tezela kuna Luvu. Kansi Mputu kuzolele longoka Mputu ko. O nge obakidi e bilhete ye passaporte, una oku Ngola 15 anos, 15 ans, kuzolele longoka Mputu ko. Au ta vava e nzila okwizila oku Mputu, 3 meses kaka, so vava walongoka e Mputu. Est-ce que si watoma yo zaya kwaku e? Hein? Kadi e ndonga yo ita kwizila mu nzila za maza, i yana babaka e bilhete ye passaporte ya ku Ngola, kansi ke bazolele longoka Mputu ko. I ludi kiaki, vo ke beta kuluzayisa ludi ko, vo ke beta kuluvovesa ziku ko, i ziku i kiaki. Obakidi e bilhete, obakidi e passeport comme Angolais, kansi ke Angolano ko. Kazolele longoka ndinga ya vata ina kawene ko. Ah, langue ya pamba pamba ya buzoba, elobamaka neuf pays, nakokenda ngo wapi? Kansi ake mona vo, se ke vava viajar. Bosi ke kwiza vava vingo longoka e bimputu ya teko moke e mputu ina vo, ikotele ku sumpu, ivakidi yele kuna Kwimba. I mputu yo ke vava kwiza longoka, keza lutila va aeroporto. Mpangi zame, tuyambula o vuna. Lumbu kie yawe sala, yawe sala. Kansi o luvunu muna nwa, ka lukatwidi wo ko. Abakidi o nkanda a ndinga, abakidi o nkanda ku Ngola. Longoka mpe ndinga ya ina. Oyeto tuna ku nsi za Mputu. E bibi ntangwa tuna kwaku, e ndinga tuna vova kala. Kuma nki? Ku vata dia ngani, fwete longoka e ndinga vata ina ngwene. Kansi mpangi zeto, beta tuka ku Kongo, vo wizidi oku Ngola, kazolele longoka ndinga vata ko. Kuvo kutu langue ya bazoba. Kansi, e langue ya bazoba yoyo, ake vava ka viajar. Ke zola kwendela ku aeroporto ko, kuma nki kuna aeroporto, si kakangama e mputu kazeye yo ko. Bosi bekwendelanga e nzila nzenga. Yau mosi kutu beta bokela kuvo adianta só. Tala e sumbula ita vitumuka. Tala o wantu beta vafwa. Meus queridos irmãos, com todo o respeito que eu devo a vocês, é triste mesmo, é com muita dor que eu recebo esta informação de vários compatriotas que entendem entrar para a Europa, tingindo alguns caminhos fiotes e que vem a sendo complicado por eles. Estes atingem a via da Turquia por intermédio de tentar atravessar o mar Mediterrâneo, atingir até a Grécia. Mas têm passado em sítios infavoráveis, em lugares que não lhes diz respeito. Queridos compatriotas, irmãos que nos encontramos na diáspora, se queres mandar chamar um dos membros da família, não utiliza estas vias, porque está a dar cabo de seres humanos. Vamos usar as vias normais. Depois, este não é comportamento do angolano. O angolano, para vir à Europa, não é preciso chegar à Turquia e depois atingir a Grécia. Não é preciso para o angolano. Eu sei que existe angolano genuíno e tem angolanos com intermédio de bilhete de identidade. Mas eu acredito que o angolano genuíno não possa atingir a Europa aos caminhos fiotes. Meus irmãos, peço-vos muito desculpa, mas devemos fechar esta hemorragia. Olha o tempo em que nós passamos da guerra. Olha a perca de seres humanos que nós passamos. Agora, eu sei que, neste momento, o nosso país não oferece as imensas condições em que nós tínhamos no passado. Mas não é o facto que vai nos impulsionar atingir a Europa aos caminhos fiotes. Meus queridos irmãos, nós que estamos na diáspora, se queremos que um membro da família chegue até nós, vamos usar as vias legais. Vamos usar as vias normais. Eu repito, é muito fácil para o angolano atingir a Europa. Tem os métodos necessários chegar até a Europa sem nenhum caso complicado. Eu domino que a via em que muita gente está a usar atingir a Europa, ir à Turquia, depois atravessar o mar Mediterrâneo, este não é o comportamento do angolano. Mas tem alguns angolanos estão sendo influenciados por alguns camaradas de outras nacionalidades usar estes caminhos. Meu irmão, estas pessoas, esses intermediários que vêm perante vocês, não vos dizem a verdade, não vos dizem a realidade das vias em que vocês estão a passar, não vos diz isso. Para ele é receber o dinheiro, os seus dividendos e depois te enviar em qualquer caminho. Se vais lá para morrer, para sofrer, ele não te diga isto. Ele te esconde a realidade. Caríssimos irmãos, tem um método necessário para o angolano atingir a Europa. Não é ir à Turquia, depois se aventurar, subir numa canoa, e depois uma canoa que não é apropriado atravessar ali. Nem uma chata não é apropriado atravessar ali. Imagine, pela informação que acabei de receber ontem, pelo desaparecimento físico de mais de 150 compatriotas. Mas, nesta senda, eu sei que muitos deles não são angolanos de verdade, mas são estes que chegam a Angola e conseguem a documentação angolana e viajam como angolano. Dentre estes dos 150, eu sei que os angolanos podem chegar ali uns 30 ou 20. De resto, não são angolanos. Porque, na realidade, o que eles fogem passar pelo aeroporto, talvez é a língua. Sim, temos familiares regressados que vieram do Congo, que vieram de outras zonas, mas logo a sua chegada em Angola não tiveram a facilidade de aprender a nossa língua. Mas não é a causa que pode lhes impulsionar usar as vias que está a criar percas humanas. Meus irmãos, vamos fechar esta hemorragia. Eu sei o que não estás satisfeito por eu ter dito isto, por eu ter falado sobre isto. Mas eu prefiro que tu me ofendas, eu prefiro que vocês falem mal de mim, mas devemos alertar. Devemos alertar o angolano para atingir a Europa. Não é preciso usar caminhos fiotes. Tem vários métodos em que vocês possam atingir a Europa. Caríssimos irmãos, mesmo que há fome, mesmo que há seca, vamos aguentar um pouco. É melhor cumprirmos com as formalidades, chegarmos com a tranquilidade, com a paz, do que irmos se aventurar, passar no mar Mediterrâneo com canoa, com chatas, com lancha. Isso não é apropriado para esses locais. Meus irmãos, eu peço-vos minhas sinceras desculpas, mas devemos fechar o mal na fonte. Em Angola, tem pessoas que estão a influenciar a população viajar nesses caminhos e que não é devido e que não permite. A guerra deu cabo de muitos angolanos. A guerra deu cabo de muitos compatriotas. Não vamos se aventurar atingir a Europa para estes caminhos. Eu vou ter que falar em Lingala para que todo mundo entenda, para que todo mundo compreenda, porque não estou somente a falar sobre os compatriotas angolanos, mas estou a falar sobre todo o mundo, porque trata-se de vidas humanas, trata-se de pessoas. Bandeko na ngai, naza na esengo mingi ya kosolola na bino, mpo na biso tozwami na mboka, bobe biso nyonso toza na Europe. Soki oza na posa ya kobengisa ndeko na yo amona Europe, totika ko-utiliser banzela oyo ebongisami te mpo na biso. Mpo botala lolenge tozobungisa bandeko na biso, botala lolenge tozobungisa bato na biso. Eza pasi, eza pasi, eza pasi makasi. Parce que ezosunga biso te, ezosala biso malamu te. Ntango tozoyambaka basango ya bato bakei na nzela ya Turquie bakufi, ezosala biso pasi makasi. Nayebi ke yo kosepela na video oyo te, mais naza na posa nasepelisa yo te, mais naza na posa nabenda yo nde matoi, naza na posa nasunga yo. Koya Poto eza kaka na nzela Turquie te. Koya Poto eza kaka mpo katisa mer wana te. Mais nayebi bato oyo baya Poto na nzela ya normal, auti mpe RDC, aye Poto na nzela ya malamu. Ntango tozobengisaka bandeko na biso, faut toyebaka risque nini bango bazolekisa. Soki yo okoma, mais oyebi ndenge nini okomela Poto. Kolinga te pasi oyo yo mona, ndeko na yo obe leki na yo mpe amona yango. Eza bonzambe te. Eza kosunga bato te. Ezosala malamu te. Il suffit oyoka ndeko no na Kinshasa aza malamu, ozwi 50 euros otindeli ye, ke oyoka ndeko no akufi na mai, mpe ebembe na ye omoni yango te. Ekosala yo ndenge nini? Ekosala yo ndenge nini? Na posa yo osepela te na oyo nazoloba, mpo nayebi ke ozosilika déjà ndenge ozomona nga boye. Mais tozosunga baboti na biso te, tozosunga libota te. Soki omoni koza na mbongo ekoka te, tika, zwa ne fût-ce que 1000 euros be 500 euros, tindela ye, adébrouiller moke na mboka. Ntango nzela ya malamu ekomonana, aye. Naza na bato ebele oyo nga nayebi awa na Poto, baya na voie normale. Pourquoi pas tozosupporter te? Okangi ata 6000 dollars boye, 6000 euros, otindeli ndeko no, aye na voie normale. Olingi kaka aya na nzela ya kokata, bosala 6 mois. Bamosusu bazozwa bazemi, baobotela banzela, bamosusu bazozwa bamaladi. Mais mpo na yo, nzela ya malamu omoni obongisela ndeko na yo yango wana. Nzela ya kitoko omoni obengisela mwana no yango wana. Oza motema mabe, oza ndoki. Oza motema mabe makasi. Réalité ya nzela yo oyebi yango te. Soki yo oya na nzela mai, okoma Poto, mais expliquer mwana na yo ke nzela yango eza boye, eza na mikakatano boye. Bandeko na ngai, totika ba-aventure tozosala. Tozosunga libota te, tozosunga bato te. Ezala obengisi mwana mwasi na nzela mai, seke olingaka bango te. Mpo na moto oyo aza na bolingo na ndeko na ye, akondima te ndeko na ye ya nzela mai. Ya mibale na ngai loba eza boye. Tozoyamba basango mingi ya bato bauti Angola, bazoya nzela Turquie mpo bakatisa mai wana baya Grèce. Bandeko na nga, na sango tozwa oyo Bangolais bakufi, oui. Ntango moto azwi déjà papier comme ya mboka moko songolo, nationalité, tokobenga ye Congolais ou bien Angolais. Mais eza na eloko moko tokobenda matoi, eza wana, eza nini? Bandeko na biso ebele bazouta Congo, aye Angola, Nzambe asali grâce, azwi mpe document. Mais le jour azozwa kaka document wana, azwi yango, akoti na mal. Alingi koyekola ata monoko ya mboka wana te. Alingi kutu koyeba ata kombo ya koko oyo eza na document wana te. Soki otuni ye kombo ya papa eza na document, omona ayebi yango te. Bandeko na nga, tozala bato. Tozala bato. Est-ce que eza mpenza normal na carte électeur oyo oza nango? Kombo eza ya wana ya mama na yo, oyeba yango te. Eza mpenza normal? Koya Poto na nzela Angola eza facile. Soki otosi mibeko ya mboka, okoya Poto. Défaut bandeko na biso ya ba Zaïrois, ba Congolais baza nango, ozwi document comme Congolais, comme Angolais, mais olingi koyekola monoko ya mboka wana te. Okomona moto asali 15 ans na Angola, 20 ans na Angola, mais ayebi koloba portugais te. Mpo na nini? Négligence. Ah, monoko pamba wana, langue moko elobamaka kaka neuf pays na monde, na okende yango wapi? Tout ça. Mais ozwi document comme Angolais, mais olingi koyekola monoko ya mboka okuti wana te. Bandeko, nayebi ke bointerprétaka makambo mabe, bocomprendaka mabe, mais bososola na point oyo nazolobela lelo. Tozala pressé ya kofinga te, tozala pressé ya koloba mabe te, mais bocomprendre oyo ngai nazotalisa bino nanu. Oye na mboka songolo, ozwi identité ya mboka wana, mais olingi koyekola monoko ya mboka wana te. Est-ce que mboka wana ekopesamela yo? Est-ce que makambo no mpenza ekomarcher bien? Tozala bato, tozonga bato, totika orgueil na place ya kotiela orgueil te, totika lolendo na place ya lolendo te. Mingi ya bandeko na biso bazoyela nzela Turquie, mpo na nini? Ayekolaki langue te, alingi koyekola portugais te, mpo aleka na aéroport eza ekomi ye problème. Yo ofandi 15 ans na Angola, 20 ans na Angola, oyekoli portugais te, mais na 3 mois ya préparation ya voyage na yo, oza na posa oyekola portugais. Est-ce que okoyeba yango? Est-ce que mpenza okoyeba yango? Yango ozomona mingi bazokima koya kolekela na aéroport wana ya Angola, bakomi koyela banzela oyo ya kokatakata. Mpo na nini? Alingaki koyekola langue te. Nzambe apesi yo document, ozwi passeport ya mboka wana, mais yekola monoko ya mboka wana, yekola portugais. Na 6 mois, 1 an, okoyeba portugais. Problème sérieux ya bandeko na biso eza yango wana. Eza te ke o minyokoli yo soki nini te. Koya Poto na nzela comme Angolais eza facile. Okorater voyage tour ya liboso, deuxième tour, mais troisième tour te. Il faut ozela temps. Mingi bazozela temps te. Ayokaki Anne-Marie akomi Poto, ye mpe motema ebaluki, mais azeli temps na ye te. Eloko mosusu nakosenga, naza na respect mingi na basali na Nzambe, na respect mpe considération mingi ya bapasteur na biso, mais nazomona ebele mpe ya bapasteur baza na Angola, bozosunga bandimi na bino te. Bozosunga bandimi na bino te. Ezala Yesu Masiya ayebaki korespecter l'État. Yesu, mokili ya likolo mpe na se, ayebaki l'État ezali. Totika mosala ya bapasteur bozosala. Ozomona mondimi na yo alingi akende nzela ya mai, obengi, olobi na ye ke te, ngai naza na onction, napesaka onction ya kovoyager mpo kokende Poto te. Totika baaventure wana, toyeba koteya mitema. Totika baaventure, bapapa pasteur. Na considération na bino, na respect na bino, nandimelaka na bino, mais totika kokosa bandimi. Eza na pasteur moko te ke soki atie yo loboko, apesi yo visa, aza te. Sambela Nzambe, oui, c'est normal, mais faut kotosa l'État. Totika biloko wana ke mai wana kokatisa no yango, so natie yo ka loboko, opesi dîme na yo, opesi action de grâce na yo, liziba wana ekomona yo te, okoleka yango pepele. Papa pasteur, koteya bandimi bongo te. Totala ndenge bato bazokufa. Na baprophète, na bapasteur ebele bakokende nzela, bakokufa. Bato bakokanga hémorragie wana, eza bino basali na Nzambe. Naye mpo na manquer bino te, mpo nabangaka bino, napesaka bino respect mingi. Mais totika kokosa bandimi. Totika kokosa bandimi. Oui, pasteur okobondela mpo na moto, eza bien, moto abiki. Mais totika komeka Nzambe. Bamekaka Nzambe te. Bamekaka Nzambe te. Eza lokola otieli mwana kopo ya poison, olobi ndeke na otieli loboko na oprier mpo na yo, soki omeli poison ekoboma ye te. Lukuta, ekoboma yo. Boza bato ya liboso bokoteya bato batika nzela wana. Lakisa motu nzela ya bureau ya l'État, traiter document boye, sala boye, mutu akoyeba kotraiter mikanda ya l'État mpo avoyager malamu na kimia. Bandeko na ngai, soki na blesser bino, bolimbisa ngai, mais esengeli toloba vérité po eza mpasi komona bandeko na biso kokufa. Eza mpasi, ezosunga te. Ezosunga te. Nayebi ke boyoki ngai, tokoyeba kobongisa place mabe ezali. Nasepeli na temps oyo botiki nga koyoka nga na bandako na bino, na temps oyo botiki nga koyoka nga bisika nyonso ezwami bino. En tout cas, Nzambe azala na bino. Tomonani na elako mosusu oyo ekoya. Topesani mbote mpe kimia na mabota na biso na nkombo na Yesu Masiya. Amen.